Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Uriane tuhata hamua kamang do tinang. Masuk nama hita tu ulau na hohom marningot hapersuhon na diodopi tuhata Yesus Kristus. Alani adorang so masuk kita usungguluh kami mamusia itu hita asa aka alat komunikasi ta tanon aktifkan. Asa hibul hita madohoti ulau na hohomon. Asa hibul hita mabongot tu panaonon ni tuhata Yesus Kristus lau makokopita perdosa. Alani amang do tinang mangarede mahita martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 20 ayat sada 2 dot ayat 4.
Yesus manusia sainan Sol bagi rohaku pariai darahoni Jongjong mahita saluhutna.
Mar hite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toddi parbadia, na tumopalangi dot tanoon. Amen. Nagabe panguloy do Kristus pai mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia akasorok mi aleha matean, di dia pangago ommu ale banuatoru, tai deo mahaleluya. Martangyang mahita. O Jesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Na jongjong dohami di jolo marningot ho na targatungi. Takas do huatu si hami habeberni ni natinomu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami na makorhon hama matemi. Asi maroham urupi mahami. Asa gabe upa ni holo jaum muhami. Amin hudul mahita. Tatangi homma sian hata ni debata natar surat sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom biduonom ayat 1 ayat 5. Naso di boto hamu doon sudehi ta nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian nadohita tardidi. Atong naung tartanom di hita rap dohot ibana marhiti-hiti padidioni tu bagasan hamatian asa marparangi hita di bagasan ngolu na ibaru songon Kristus naung hehe sian akan namate hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayang go nunga sakgap bona hita dohot ibana dinarap matei hita rap dohot ibana song-songoni mahita nang taringot tuhaheheon. Amin. Marid de mehita sian buke di nomor 24. Gorga maturham ali aka ama parsinuat tunas. Uhir homma tutodim ali aka ina parsinua beu. Pakilala homma ale siadosan parpangorudok natogos. Ida ma Tuhani si Raja Ibot nungagatung ibana disilangi. Bege ma si maribun nunga dipangiar Yesus suarana. Tangi homma si bijaon nunga marsuara nagogo ibana madok. Eloi, Eloi, lama sabaktane.
Ale debataku, puasa tung tadi kono muau. Debata ditadikon, nunga ditadikon jolma ibana, nunga ditadikon akasisiana, gari mata nyari, nunga naing manilu manadikon ibana. Ida hamu majolmai, ni nasilatus nasangapi, biako, tadi kono mudoi, dono tama, patu maatong parmudar honokku nati naon itu haki asamar parkor honi dinguluki alani hupa uduk nama si majujukku hupa tukki ma panailiku hupa husor mana tinaon ni Jesusi anggia jupanga tua au anggia dapotan ngolu au sian siaginon nitu haki asahi sarto diku siala parlu ngonon nai. Daktar bahin soma sinunuto nau ganopari di siulu balangarion. Molu hupa heba ngolukku doho siliapon ni tuhaki. Amang bege matar do kira na tulu hatado na makakam partinaonan ni Tuhan rodi hama matenai. Songo batu mardalihan nasotar sirang. Patu matio tapeopi. Makuling maho Tuhan sian silang mi. Mananginangi dohamin adangolon. Nahudul pual-pualon na tidang pangalelaon. Ala ni dosai. Ia situlu hata na ginwaran odeng. Aka omma gabe hata mutihan ni sitaonon ni tuhatai. Naparjolo gabata. Hata heber doi namadok patar batu nani lapis dohot marmer. Habang saparuhuman na jinuguhon ni silatus lau madabu uhum tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada maroham mangihut-ihut tu kata saleling di paruhumani. Imanay suara honon ni gabataon. Payut-ihut masudi hata, licing-licing, dohok rehe-rehe nang tijur pena masa di gabataon. Napaduahon, via dolorosa. Tutu hata lati doon madok, dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hata adung di dok maon, padang harorobur, imadalan nabinolus ni tuhata, marnuka dung ape tu takuhuk manang tu situmalhan itu hatai hau pinarsilang na doki tu si takingon ni raja tai sahatu hapa bajalna payutihu mana masa disi asalam paltak holong ni rohan itu hatai napatuluhon Golgata narodo hatai sian hata golgolet di hata heber manang di dok Golgata di hata aram madok partakurahan inganan hapa bajal ni tuhatai disima tuhata paujukon ulaon pakokok nai payutihut mana masa disi anggiat lampal tak toroham hasesaan ni dosa na pinatupanay maride kita.
idama nunga dibuat betu hatai sian porlaket semani. Jala di pasahat tu tangannya ke panguhum. Nunga sahat ibana tu gabbata. Gabbata ima patar batu paruhuman ni silatusi. Pulut nai rohana majakot tu hatai. Naung tinali jala tinogo ni situa ni malim. Rap doho situa ni bangsoi. Marhiti toropa. Halak akan namar podang. Jala marlobut-lobut. Maso dohonon ni tu hatai. Hira na dopa panamu dohamu hehe marpodang jala marlubuk-lubuk manaku pau. Nunga di pareso si Hanas. Si Kayapas pe dangolo hatinggalan. Di patolo do Jesus tu debata si parungului. Pola diribakon ibana pahianna alani ribas na tu Jesusi. Ditijuri na sida mabuhina. Nadeba manopuk jalan nadeba nari mangalicingi. Si boto surat dohok natoro pipe paururu Jesusi. Upam di rohama lepanghuhum. Polo degion nito haki patar batum namar lapis-lapisi. Songon namar tata supik ko paida-ida tu haki. Natinogu tu jolomi. Dia maulim molo pola iko jongjong tu haki di joloma lelatus. Silatus na holongan dipangkat na mabihir mida kesar. Jalan natagi mabuat rohani natoropi. Buasa palosom situa ni malim dohot natoropi pangiar suara nabi. Martuhason naso Tuhas tu Yesus naso marpipoti. Nadeba madoksyan nasida. Si babalik bangso do Tuhani. Na debanari mo se madok tu. Na diorai Jesus do mangalikon kukuan tu kesar. Adong mo se madok. Na dok Jesus do ibana raja. Jala si pangguturi do ibana. Marhiti pangajaryonna. Dang boy be. Pahohomom musudi pamangan nyaka panuhasi na sumalinon. Ale Tuhan. Puasa mapola palosom mu besilatus nabi sukmar suru tuhaki asa dibuat tuna hinosoman ni rohana ima si Herodes parjakati. Holan ala dibegedo hodo latusian Galilea Jesusi mangajari hape gabi pitor tarsingo roham ti si Herodes na hinosoman mi na topet romar dalani tu Jerusalem na riburi. Dan marsalisi do hamu na selaunon. Tuhan ni maadong Jesus ate latus. Asadong pasuru-suruh mo mabawa rohani si Herodosi. Puasa. Idama. Nung hari pare kele-kele si Herodes Tuhani. Ay lasi tutudo rohana. Ay nung nga na niya leleng naing. Idaon na Jesus. Jala idaon na niyan tada si patupaon na songan na binigena na sa ilaw na. Godang-godang disukuton si Herodesi. Hape napasoputagas do. Halanido ubahin naso dialu si Jesus imana nanggo sakababa. Las rohama le Herodes majalo haroni Jesus na tinalii. Alani ahado. Alani ribur ni Jerusalem iro. Alani aha. Pabuama. Oh. Alana naing berengom mudo tadda si patupon na ala naung dibege ho baritana. Ida may. Amahang dangol nay. Iko paluam mo mahape Herodes tuhaki. Puas pais pahay pahulu. Paulaulam mo ibana songon na dipasang apo. Hape na mga liay. Na mga rehe doho. Di paulaulaho mga lehon abit na huli. Hape na paururuod doho. Amang dangol nay. Pojok so na bolon suko na sukitjang. Tuhaki di baheko Herodes. Tuaha peso tampil. Tu dia peso laku. Mapola alitonom mu abit nargay. Napotar itu tuhaki. Dang namangaliay ho disi. Inang idama. Nunga dipajatar si Herodes tuhaki rapdohol sori dalunay. Song raja bolon mulak tu silatus. Parsipitulili. Soni mahape di baik kole Herodes.
asa lokang hosom naung lilingi itu si Pilatus. Oh Latus, wa bae mauhum na sitong tutu haki. Oh la pabekonomu natigori, sieni si Homer siajar ale Latus. Pasobomu salah na somar pipoti, tung barani pulut maroham menugu Yesus ki, uhut mangali cisa. Dang digerek koko ale Latus pabahen ni soldadui. Ida ma. Nunga didadani nasida suksang duri jala di paula di partupal hotu Jesusi. Baju dadapi be dia litot do tu dagingna. Dahina gokni pangaleao di. Oh Latus. Taili homa. Dan nunga ro opo api parsinoduk bolomi. Nunga donok par di hutami. Ida ma. Nunga sahat tu patar paruhuman ni. Tunggani borum si Claudia Prosula. Nasa ibu seksaud di lebung mi. Dadi husip podo tuho di do. Sotung di hawa halak partigori. Hai macai susah si tutu doa na borongin ala ibana. Ninna do. Bahasa pola paula sobigyomi Latus. Tarhonado pedi paluhut ho akasitua ni malim rodi natoropi. Tarhonado pe ho marsi juguhon. Nunga didok nian nasitong. Ai di parhatopot hodo pola rodi tuluhali mantok. Dang adong dapo tahu salah ni halakon. Diulah kokomu saya mantok. Dang adong parulaan mabahin di mana marutang hosa. Salpui dak sopu do peroham gabi do koma muse. Ayah do najat di bain halakon. Dang jupang au di mana natau gabe marutang hosa. Oh Latus. Dang barani ho makajongjokon nasitong. Matanggak mida rupa ho tahutan mida bohi. Pirni rohami palwason akaswara namar surah-surah ki. Ida ma nungaro madosak-dosak akan natorobi. Na tua-tua dot akan naposo pe. Peke ma suarai. Oruk nei gari suara si tengger di banua dak pola songoni. Ronggur nama namar niala. HP suaranya kacol madui. Tangi homma dadi dokdo. Persilakon ma. Padao ma. Pusa ma. Sebu matong rohama Latus. Membuat aik memuri tanganmu ala nasotar begi hobe surah-surak nina torobi. Ailam gadda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Latus aik lau memuri tanganmi. Bidang dope laut do tau ingananna. Diri puho ya sosian namasa binahin niaiki. Adang ol nai. Orsuk nai. Agape diuji ho ale Latus madok. Yas doau sian mudar nion. Hamudo nasari disi. Anggo nina torobi. Murado alus nai. Dadi do. Marsapata tuhami. Doh toya nakon nami mamudar nai. Nunga humi terimana managamaha mapuas ulaning sian pamangan mia ale Latus. Ama. Odo hape. Buan hamu ma ibana. Parsilah ko kamu ma. Aidang jupang au salana. Pulut maroham ale Latus paborhato tuhak kitu silangi. Nunga dilicingi hoi bala. Hape licing-licing mangojar. Jala pataruho tu silangi do di baik koi. Nang peso jupang ho salana. Wah sama so dia ture roham, so nanggo dia buresoko mamereng soldado narap manahopi tuhaki, orsuk mai. Ida ma nunga dilicingi tuhaki,
nasoolo mangaloi. Pamanat matang gurung si Mardor Pinay, nunga tung marlilit bogas ni sabo-sabo nay. Licing-licing na marpalay ti nunga hona sabo-sabo marmata. Holi-holi tanggurung holi-holi ki. Nunga marsasak di libaso tu tanggurung nito haki. Ida ma, nunga mabugang be. Oh manusia nasi ulu balang hari, dapatut edehonommu maridehita. Bugang sada tanggurungku di nahona isingi hama malum di bugangku di paula so di ida hodo tuhaki, nunga dilasaki, tajom nai suga ni suksang duri amang ima hape gabi tupalmu ali tuhaki, amang dangol nai tung tolong sanggar na marbarutui magabe tukokmu, nunga disoro tolongi. Nunga dilasako tusuk sang duri na di sima jujung nai. Dangol nai. Nunga maniri siri jalaman etek songon aik na siat jenggar mudar siat sima jujung ni tuhaki. Pareso ma. Nunga marhipel-hipel be si manarup. Ni hai marpirsado tu si mudar nai. Patut mahape dia deon akan na porsea. Suksang duri ditupal ho pangicahi itu ho. Jala tolong dilibas sotu ulum pasiako. Idi tahu ko tuhaku alani hajuka takku. Alani upuji ho tung maribu kali do. Oh latus. Oh situani malim. Tumagom madiho si Barabas, si Partodosi, si bunuh jolma pangguturi. Anggotu si songonon nadidok hodo, muli madamang, topot majabum, dinanidokmu. Tagonan si Barabas di palua. Pardosa na sumalid di hasiliho. Hape anggo Jesus na somarpipoti, ikosoro ommu. Jalati jurammu, iko lasahammu, iko leaummu, iko pasiasiakommu. Tagom, rugi male di baheko Jesus ki. Daholan laba, doho pasu-pasu do naro siat tuhaki. Giaha ko dinatama ale situ ni malim. Oh Jesus, tu dia tagamon mabaur sude mudarmi. Anggo tusunge do damagaw po may nunga sa mudar si majujung nito haki ahama bahenokku mga pusi tung pinapungo pe sadok sa putangan ni manusia dang tukbe anggo mga pusi rohakku roham nama na boy mga pusi silap tonokku nama natuk makoesi
Nung ngamar sapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki. Alani patut do ikon edehonomu marede hita. Idama, tung pasobom mudope soldadui, nunga loja, nunga mahiu tuhaki, alai pulu doroham ale soldadu, balalu ho tangam munda gitali tu salop ni tuhaki. Ah mangkiti roham ubahi di kopas tapamu, si mangerudop ni tuhaki. Nasodong do habidingan ni tangami, paso butaga sotu tuhaki, naso ramang alui, naso biru-biru, nasai hoho, maradopon si gusting ibana. Oh Yesus biru-biru ni debata, lau maho. Oh Yesus di parsipal peho, saya manau-nau do. Dang manang makuling pamangamu. Songo biru-biru na hoho maradopo jolma si gusting ibana. Tung naso dibuah hodo pamangamu. Dada naso tarbaheko siat niat tutu padirihon lobi siat 12 loksa suru-suruan. Lau madopang akapang guturi alai manau doho. Oh Yesus biru-biru ni debata. Borhat maho. Oh Yesus nama morsat dosa ni hajol mau ni lau maho. Patuk matutu didok akan aporsie. Nalau do biru-birui mamorsan naka dosa. Ni hanasa hajol mau ni dibengek ni rohana. Di porsa dosa hitnai, sahitai. Dilehod do diri nai tutangan ni pamunu. Di tau ni do na berniti. Rodi na toso sanai. Didok naing porsanokku. O aleto dikku. Patakas ma naniain itu haki. Paresyo maluhut na sakmudar do daging na. Sahir didok hodok nai. Mudar sudai daging nai. Gabata naso olo doho na tijur ubain na pabaliom mutijur na toropi tubohi ni tuhaki. Pamanat ma pamangan ni soldadui sodiboto be manang tu dia bahenon na tijur na nyalap ni dosana sian sitalbion nai. Ida ma nunga di pahure sialap ikau nai songon na mabebehati. Di pabursiko ma ijurna tubohi di tuhaki. Bohi na labok malilung. Bohi na basari. Sohyai marhaliking. Alani na muruk. Say elem doi. Hapi ida ma. Noai nungasap tijur be. Bohi na minari. So jupang harukku nilate dohot hosom disi. Gari tu sisianna sohea pola salpo hatani. Gari ada tahe salamot dobohina rodina lau mamuri pat nasida pe ujui.
Anggon waing nunga marlangani jala sabti jurdo. Paputus maroham mangedehon maredehita. Via Dolorosa. Nunga diripu motok mana masai. Oh Yesus, dak tinagam iko marudu be anggo marnida hinadangol ni naniaimi. Ape bereng ma o manusia. Nunga disoro jala ditogu Yesusi songon biru-biru na tinogu tu pamotongon. Uhut manetehi mudarne. Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur, nunga modar daging nituhaki. Hape pamanat ma, puasa tung pasobom modope tuhaki, mamorsan silang nay, tiang nabalga naong pisabani. Hape nuaing ikon ape may tutakuhu nituhaki naso marnangoni be nunga mahiu di pasipal-sipal somalo magoi be idaun alai tung udu do manuhu silangi bereng ma nunga borkat idu ni soldado ni halang rom nunga diejak hodana na tuiti ihu do tu siaka soldado marlotom-lotom pak nai sian las ni rohana sidabe rabdot akka senjata nabe. Hape adong ma deba muse dipudi nama niop papan tulis panuratan misala ni nahona uhumi. Pacene ma jama didodo disi Yesus Nazarenus Rex Judaeorum manang dipapedek indri. Lapatanna Yesus nasian Nazaret Raja ni Yahudi. Ihut mamusetus Yesus nama morsan silengi diudur honyakan natorop rapdohot sirokanan nari soridadu. Dang hapalang be surak-surak ni situan ni malimi rapdohot situan ni natoropi. Dohot akasi boto surat be. Ainong ngadi pak disuhung be Yesusi. Dang adong be si alo-alo nasida di rohana. Apa nunga mulai akahitir si mangarudop nito haki. Nunga daul-daul si mangidona nama niop silangi. Nunga marjogal si manarup nai. Nunga telu-telu be si majujak nai. Ida ma. Nunga naing tukap ibana. Nunga sosam tuhaki tu jolo. Diojar silang naborati. Hape marpalai dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asa hicat. Halai daktar bahe be. Dang marnangob be. Daktar paidawida aka inana. Boru-boru parbarita na mangihuton Jesus ibe na masay. Kami marsaburam may lunasida be tumatangis mga dungi itu haki. Hape ruar dope panirangon sian si makudap nito haki madok.
Unang maaw tatangisi hamu ale boru Jerusalem. Dirimu nama, dohot anak kamu nama. Dada diri da disarihot jubolo. Alay na torobido na rumikot. Anggo ibana di patutoru do jala pangoloy pay mamate. Pola tung mate tarsilang. Dia madalan na ninarohani sori dadui. Anggo silang ikod dosahat tugol gata. Tuhan ni madisi si Simon halat dagang pangarato na siyan kirene. Do paksa gabi ibana ma digogoy na sida mabuat silangi. Idaon songon na asiro kam di Jesusi ale sori dadu. Hape dada na marasini roha ho hape. Alay, asa tung ikosado Jesus sutu partukarani. Didok roham, asa tung haru diparsilakon. Nanget-nanget, tuat manasida siya dolo zioni. Nakok mamuse turubian di partakurahani. Nunga madok sahat. Hidama. Nunga sirungum sudai akan natoropi. Asa haru di ida nasida. Dipajaton tuhaki. Golgata. Nunga dipajongjong silang di tuhaki. Golgata. Gulgolet. Gulgota. Lapatan na partakurahan. Agape adong dua nari natar silangi. Ima akapar jahat di Golgataon. Dang adong lao rohani halak. Painod durtusi. Ai pangalahon na somaldo si songoni. Alay anggo tu silang nito hatay, silang na somasa dopi, halong nga bolod doi. Anak ni debata tarsilang. Oh dope, halong nga bolod doi. Golgata basa magabi partakurahok ko. Ya tung sian rupampe tarida dunyan. Ay madabu tulpang tu gapo. Mardomo durupa tu pangalaho. Ya rupam da mardomo do tu pangalahom. Gariada tahe tardok no madabu gorga tu gapo. Mardomo do goar tu pangalaho. Guarmu pe Golgata lapatan na partakurahan. Aha matagamo nupahe songon igor mi. Adong namadok. Hodo ninna manabunihon takurat ni si Adam na parjoloy. Hape laos homo say naing manabunihon nang takurak ni si Adam na paduhaw ni. Pulut roham naing manabunihon takurak ni tuhaki. Wah sama pasobom soldadui marhobas membuat tokok na do labang na nagajangi. Amang idama ditinggal lo dope tarhona dope tahe nadeba membuat tua anggur namar saur pogu. Amang dah gabi songon ubah si pamate pakilalaan may asa unang dia itu haki di rohana na berniti. Alay diri pohoma ale jalon itu haki anggur si palecem mi. Dang dibereko ditulak do si lehom-lehom mi. Ay dung didai dang dijalo ibana jalanang olo ibana manginum. Oh, ale manusia si ulu balang hari. Tuak anggur namar saur pogu mahape si lehom mutu Jesus nama morsan dosa mi. Yang guau iko kulului ma aik sorbajati lau pasobbu uas nito haki. Nuaing palulumu matangamu nagirgir manokoki ale soldadu. Ay sadia horoa di jaloho upam manokokon labang mi. Wah sama pasobommu si majojak na ringgas mangalak kalau marjamitay. Nuaing si tabat amang idama.
Nunga dibuat labang na gajangi. Tung sohitir do tangami ale soldadu maniop labang nasongoni gajang. Nunga di panono ko tu tangan ni tu haki. Idama nunga diatuk do tokok na tu silangi. Oh Jesus, si mangidom nasay mamasu-masui ikon labangom may. Amang, nunga marlajakmu dari sian si mangidonay. Mandiris dohot sian si majojak nay. Dangol nay, bernit nay, porsuk nay. Dang naholan haci bay. Alay nunga tung mangarot tanit nuaing. Tamama, tauku honi di bagasan rohata dinatay dehon edeon maridehita. Nungalam tunakok na mataniari, idama nunga pukul sia manugotna. Nunga jong besilang ni Tuhaki, nunga gatung Jesus anak ni debata dihau parsilangi. Suko tu langit sodais betutano, nunga di tonga-tonga ibana. Saut may mana nuaing gabi sipa dumujol mo na dirura partangisan nodo debata amatta parholong na di surgo hasonangani. Hape ihu dope muse dua nari parjahat tarsilang makaliang isa. Ida mari burnayaka painoduri. Aka si tuan ni malim do si boto surat. Si tuan ni natoropi rap mangupi rupi uruna be. Uhut madok aka hatana be lau paururuhon Jesus madok. Beho. Namangalohai bagas coroi, jalan apa jong jokosa di bagas satu luari. Palua dirim, jalan mijur mahosian hau napinar silangi. Nadung gaung tuhaki ale si tuan ni malim, dak sobu dope roham. Bahasa masai baba ommu dope. Sai pabebiatam mu dope, madok. Palua dirim. Molo natutuho anak ni debata. Mijur mahosian hau pinar silangi. Anggo soldadui be do paururuan ibana. Dibuat do abit ni Tuhani. Dibagi-bagi mak. Didabu do pe todung. Tu sape-sape nai. Oh pak do soldadui. Badi paropak ma abit nai. Alai tading masape-sape na. Kituna do warna. Todung ma dibahen lau berbagi-bagi. Dada alani malom martodungi ale soldadu. Dada alani paretani iduki. Ala itung na pasauton lomoni rohani debata doi. Ainar tarsurat do. Dibagi do abitna. Todung do dibahen taringot tu sape-sapena. Garidongan na targatungi tahe. Parjak na sumalin do na mangaliahi ibana. Asan nungga tung sange sude horong mandipalhon icak-icak tu ibana. Alai sakababa hatape dang dibuha pamanganna. Di paula so di begedo soaran ngatoropi. Toktong do hata holong haruar sian pamanganna.
Tuani madisiho ale parjahat na sadanari. Ay mu ba doroham siala ni silangi ni tuhaki. Tuani maho mamicang dongamu parjahati. Tabodo hatami madok. Dang dia biari ho debata. Ati perap ho na uhupita. Oh Jesus, ingau tahu dung sato tuhara jomi. Nian anggoroha madok. Da mangotahi mabugang nai. Apa yang anggo Tuhan ini tenang do marsuara sian silangi. Silang mi do haluauku marit dehita. Bagaimana numang makuling Jesus odo hatana sia silangi. Ale amang marpamuati marohami dan nasida. Haidang diboto nasida na binahin nasidai. Dang daw de batasian ibana. Songo pakatayon ninada padu-padu buhi do suara ni Jesus di doma. Ale amang marpamuati maroham. Da naharuar sian mata mual holong ni roha dui. Ise manatuk madok songoni. Halak na mangalasahi ibana. Nama nilakoni. Dio dope jala di paramoton. Au tahu songoni Tuhan nunga dohonokku. Ale ama saya luluhon mapabahen naside tu au. Dohonokku ma. Ale de bata perbadaho mabadakku. Hape anggo tungho kok holong doha holongon nabadia sia Tuhan Yesusi. Saya songkopi. Saya bongoti roha doho diki. Haidang diboto nasida nabinahin nasidai. Ahabenian naso diboto situa ni malimi. Alai di paula so diboto hub diboto bedo. Hape aga pesongoni dang namar namotok holong ni rohan ni Tuhan Yesus. Ay bidang petao ubidang doholong nai. Bagas pelaut ubagas doholong nai. Tibo pelangit tubi bodoh holong nai. Situ tu do hatakot tuho. Sadariot doho rap doho tau di paradiso. Tu parjahat na di siamun nadoyan hataon. Alai tuho doho tuau de papangon naina. Dahata si pangalaboh itod di doi. Au da tuau dohonok kuma. Sidiang pangulonan mai. Lapatan na pangalapan hosa loja. Sia dia mata gabod poi puas hata si songoni. Holan sian mata mual haluaoni doi. Dangolo masoho mual haluaoni. Mamaurhon pasu-pasu. Tuna paubah rohana. Agape di tano on tarbege suarana. Alayang go isi na nunga di paradiso. Hidup bain na ni dokna. Sadariod doho rap doho tau di paradiso. Agape dihau idope gaung-gaung ale parjahat. Alay ala di paubah roham. Ala ni inunga tubuh haum di paradiso ni debata. Sonang nei ho. Dapatu maedehonom munian.
sonang dilabuk Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lau madapotoni, toktong di johon Yesus, say Roma hodau, tadi kon haholomon, jala haposiau. Di mainang anak mi, di mainang mi. Dang dipalik kang inang na si Maria atong tapuk ni pusu-pusuna nang getung disilangi. Di pamana Yesus doi di dogma. Di mainang anak mi. Dia jamita parsauran naroking doi. Asa marpatalian hasadaon ganup na porsia di ibana. Ni rahot ni silangi. Nunga madaw-daw jong akan nama nada Jesusi. Songoni muse nang aka perempuan namang yuton ibana sian Galilea. Behama tahe dati ala roha. Ay garis si Petrus pepola do. Di paburuhon dirina. Babuan na so ditada Jesusi. Masih haison apis yan. Gurung-gurung na do nina roha nabe. Alay anggo si Maria inanay. Rab dohot paribanna, doho si Maria nisi Kleopas, doho si Maria Magdalena, jong do dilapung Yesus nas silangi. Daktar pabereng-bereng Yesus be ina pangitumunay, songoni muse nang inana, si Maria, daktar paidaida sabe anak sinua beunay. Disi dilibas sosal dadui lasak-lasaki itu Yesus. Disi do songana ditutup. Ulos na itu si majujung na. Unang dipaiday-day. Ola disi dipadonok soldado itu Yesus anak nay. Nung ngamar lubok tartok na madok. Matagamon nanaing bahanon na. Wadop pamaruham inang. Out adong anakmu na songon sagak ni panabian. Lahone tutoro ni situ madok. Da ikon mahiu ho paiday dohosa. Dang tarurupi si Maria be, holan ilunay nama di paror. Pola hira nama hiyang pariluluan na. Mamerengi ma Jesus gami marsuara madok. Dima inang anak mi, pos maroham pirma todim mauwasaw. Di jolo ni on di leod donian si inumon alay dang di jalo. Hapenuaing nunga di pangido. Dang saud do songon natar surat di pada narobi nian. Taringo tu ibana di nanidok ni parpasalmen. Merus do gogokku songon ngar-ngar. Jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku. Jala tu orbuk ni hamatian di papodom hoau. Yesus mual hanguluan ni boru Samariai. Nuaing gabi mauas songon na di purun di hilala. Mamiltak mata nyari, mangotahi mabugangi, lam sidung mudarnai mardurusan siap bugangi, modar madihilala, songona suko nama dihilala, sialepi kauna, alani mohopna kebi di johon Yesus mauas sau, asa sau do sopu wasuya mauas pe Yesusi, tak pola bedo tau muse. Majohon di ujung ni lakaku mau asau. Tutu kodang dona huas-huason di pertiwi na mangilason. Alain waing gabe sobu masudenay. Ala naong di porsa Jesus disilang na uhut madok mau asau. Eloi, Eloi, lama sabaktanay. Ale debatakku, puasa tung tadi kono muau. Nunga songon halak-halak na tarpujung, songon tadiang na hapuluan, Yesus disilangi. Dibereng humaliang, holan ibana nama na pujung dihawi. Tu dia hoalia kasisian, na say rapdohot, ibana na say laun nay. Dunga tu dia ho Petrus. Dari dohodo na sotupa tadi konomu ibana. Nunga tu dia ho ale Lazarus.
Nunga tu dia ho ali akka na bosur. Siala roti si saotik na sian Jesus si. Tu dia ho ale manusia. Di ida ma tu gijang. Songon na dipatai de bata bohina. Dungi mangangkuk badar maibana. Angkuk badar na badia dono. Madon madok. Eloi. Eloi. Laba sabaktanai. Ale de bataku. Puasa tung tadi konom wow. Dada nama murai, dada nama dele, manang mamulasi Yesus diangku naon. Asa tung paltak do tahilala, bagas ni pakaholong ini debata, di pakokop nei dihita. Ai songo ni ma berni ni si taono ni alani dosata. Alani aka duduk maho alito diku, aka hitir maho ubege angku badar nabadei. Ai hoyado tama mangangguk koni alani hajah atommu. HP nunga dijoloani anak ni jolmai mangangguk kosa. Ale amang tu bagasa tangammu mahu pasahat todiku. Yesus na burju maramai, Yesus anak si pangului. Dang dung makalupahon amana na di banuag surgui. Sian mula ni ulaw na satro di ujung ni ngoluna say tongdo ngolu namar pada potan tu amanay. Nuaing pe dak tu hamate yani diodot tortor dina. Dang lupa ibana pasahaton artana umargay tu amana. Di pagomgop podo tu amana na di surgui tord dinay. Di dogma. Ali amang tu bagas satangam memahu pasahat todiku. Oh hamu hurian ni hala Kristen nabadia. Nunga dijoloani anak ni debata suaram. Majuhon asa dingotho panggom gopon ngulum. Dohot todim tutangan ni amata na disurgui. Sitong do molo taparhatopoton marhite ede nyakan na porsiay marede hita. Nunga marujung. Ado na marujung. Nunga marujung aka ulaon dohot paraloan na. Nunga marujung nang silang nai. Nunga marujung si taonon nai. Adorang so di pauduk dope si macucung nai. Nunga mulai madele mata niari marsinodang. Gabe makolom masadok tanoon. Daktar paidaida matani aribe tuhaki nasay gatungi. Songon na maila matani ari marnida bohi nina say marsinodang nasay laon.
disonggakon sinodang niasi ni rohani Yesus ido sinodang ni mata niari. Ujung nagabi di paholom mata niari ma dirina. Molo adong sian hamu ale jolma manusia parhapis taran portibi madok. Gerhana ni mata niari doi. Uji ma paresohot tutikina manang na cocok doi. Cepedo alus tusi madok dang. Molo adong dopesian ho ale portibi na mangilas madok. Timus ni dolok marapi na mapultak doi. Tangihom mapadok ni parpade bisuk madok. Dang. Atong aha doi. Makolom mata niari. Gabe makolom masadok tanoon. Gabe songon na alang sotarida nama tuhatai disilangi. Ale mata niari. Puasa so makido beho. Tagamon naung ditatapodo na so makido be si malolong ni tuhaki. Nunga mamirong humaliang. Disima di pagogo di pangyar Yesus suara madok. Nunga marujung. Jadi tosma hosana. Jong meta. Jesus King, sonangi, si torusi mabuni, o anikan rotikiku, asabor hatma kondiku, lamar hidup lamar hidup Hudul mahita.
Nunga tos hosani Jesusi, nunga marujung bedi bahe koli Tuhan, alai idama, nunga laos gudang naung cumolo borhat mangyutoko sian bagas ni hala Kristen di Portibion. Sian ruas ni Huriope, nunga torop na lao madapotoko. Beha, nunga rapho ale haholongan doho Jesus mi naung cumolo borhat siako. Ahado labaku sian hama matemi ale Jesusi. Ahama upaku sian padang haruburon mi ale Tuhaku. Ingot hari hama matem ninna akana persiana perjoli. Pasol hot ma hama matem amang inang tu hama mate ni Jesusi. Ia hama matem ale Jesus gabe hama mate ni hamati aku doi ape. Ia hama matem ale Jesus gabe pitu hama swokku doi tu surgo hasonangnya ni. Ai marhite ido di paradeho inganan na sonangi. Yang golet nan nisol dadui nama jaga pamajalani. Gabe dipuji do debata ninna do. Tutudo halakon natigor roha. Jala sude natoropi marluhut mainodur masih topuk adorana bedo marnida namasai laus mulak ma. Ale aka ama parsinua tunas, ale aka ina parsinua beo, ale aka siadosan, tagan somula kita sian punguan nakohomon. Jongjong mahita ditoru ni silang ni tuhatai jongjong mahita. Maruji-uji, dilabung mi o Jesus ki, tung namardame rohai. Maporus holso ki lam tutiurna rohaki. Lam gadda las nang gogoki. Dung ho hutanda Jesusi. Tama makoron las ni rohado. Dihita hama mati ni Jesuson. Ai diukap do dihita dalan tuhaheon. Sian hama mateta. Do sian hinabor ni naung cumolo. Modding sian hitabe. Nuaing pe. Patu mahita manobuk adorat tabe laos mangedehon alani tai dehom mabukwed di nomor 7 ayat 3. Sian serep dot uduk ni rohata rap mahita martangiang di tangiang hatopatai. Alea manami na di banua kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unah kami togiot panguncunan. Do taguguon, ro dia sangapon saliling dililing na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata na buhina tuho. Jala asima rohana midaho.
Di dopak ko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar homa damena tutod di munabi. Amen. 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 Horas madihita, shalom, marsi jalangan mahita, di siamun dia birangta, mula mahita di bagasan dame, nunga ditobus tuhata hita, sian hamatian. Horas madihita.